ТӀаккха аса шу пурбанца хьала а гӀаьттина, дозаллица, кураллица а доцуш, таханлерчу дийнахь вай дайша лелийна духар хаза ма хилла керста наха лелийначу духарал. Таханлерчу дийнахь шаьлтан тӀехь куьг долуш, осал къамелаш вовшашца нохчийн къомо дина а дац, я вовшашка дайтина а дац. ХӀокху герзо, хӀокху тӀедиллина долчу куьйго вай сий лардина. ХӀокху шаьлтан тӀехь лелош долчу куьйго хӀинца пӀераскан дийнахь вайна хьехам бира хӀокху вай имамо. Зударий сий ларделаш, зудберий сий ларделаш бохуш, оцу зударий, зудберий сий лардеш герз хилла хӀара, вовшийн ларам беш, оьхьаза дош ца ала, ша санна къонах шена дуьхьал вуй лаьтташ верг хаийта, оцу кепара аса со нохчи ву бахарх, сайн нохчийн сибатца, айса лелош долчу гӀиллакхашца, оцу нохчийн Ӏадаташна тӀе, хӀокху бусалба динца дӀахӀоьттина долчу вай ца гӀоьрташ, тӀаккха вай дуьззина нохчий ца хуьлу, вай дум бохур ду. Хьан гӀиллакхца, хьо мила ву аьлча, нохчи ву аьлча, хьуна тӀехь нохчийн духар ма дац аьлча, ала хӀума а ма дац вай кхечу къомах волчу стаге. Ду суна хазахеташ цхьа хӀума ду. Оцу кегийчу наха хӀинца хаза тӀедухуш долу нохчийн тегна долу духарш, дӀатуьрсуш йолчу песаца, таханлерчу дийнахь вай доьхкарш ца дехкахь, кхаанна тӀедогӀуш денна, шуна хӀара дуй хаийта, вай духар бертахь дуй хаийта, хӀара довха дуй хаийта, хӀара лело дезий хаийта, шуна гӀиллакх хаийта, таханлерчу дийнахь со валлий аьлла. Оцу масална, тӀаккха хӀара кураллий, дозаллий бусалба стагана хьарам дина долчу хӀуманца лело мегаш дац, кураллий, дозаллий вайна ца оьшу. Масаллина таханлерчу дийнахь воккхачо жимачунна цхьа хӀума ахь хьалха дӀа ца хьехча, оцу ца хууш волчу жимачуьнгара хьан деха вай йиш йоцу дела, таханлерчу дийнахь дӀадала деза, кхана хьан деха атта хилийта, цундела оцу тӀе доьгӀна ду шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла шу.